Fe oes i'n mynd am check-up i doctor ar ôl eistedd yn car na. Ceisio ddechrau. Fucking canast. Ie. Mae eisiau dau o'n ni. Ie, hang on. Hang on. Dal o'n Pw. Os mae'n speeder yma wan, de, cancelled. Oh, man, a monster sy'n o'n Oh my god, mae cup holders yn actually gweithio. Look at that. Mint. Asu grist ar fyna i di. Sbia hynna. Dwi'n meddwl, pan maen nhw'n troi fyny gweld hwn, fy nhw'n meddwl na joc, dio. Bod na car arall rhwng gornel. Just to process it, mate. That's all. Prosesio beth ar ôl o'r thing. Reit. Bydd gyntaf da ni'n neud ydi recovero fo. Hi, fi di Craig. Fi di Lewis. A dyn ni wedi prynu car arall. Isio push? Dwi'n berwi. Dwi'n mor boeth. Tywydd perffaith i Christmas special. Y pennod Nadolig, nath ni ddeseidio bod ni'n mynd i prynu car werth basically 100 quid, 150 quid. Car oedd yn dipyn o ddim byd, jyst i fod i geiddiad mewn grych ola. Rhywbeth sy'n destyn di'r scrapiad a just dod efo nôl at ei gilydd. Mewn budget a modifier un amser. I ddangos bod chdi dal yn gallu modifio car had am ddim lot o bres, basically. Trio dangos beth sy'n bosib wneud i gar sy'n on death's door efo budget bach mewn amser bach. Ti'n rhaid gwario ffortiwn ar y ceir yma i wneud nhw edrych reit cool. Nes i droi fyny i unit Craig un bora a nes i gael i ddeud da ni'n neud challenge efo Mark for golf. Dwi'n disgwyl at least olwyn ar efo da. Iddyn ni cael wneud y car i fyny a wneud o edrych completely gwahanol i sut gafon ni o. Oedd o thing yn barod yn di scrap, really. Jyst oedd eisiau gwybod Mark for golf, o'n i'n meddwl, o ie, modify challenge fel hwn, cos mae Mark for golf yn very hawdd i modify. So I thought. Go sleep with your hole. Does dim byd yna? O, fydra i weld moss. Diolch yn fawr, oce? Da, wan. Welcome to my boudoir. Yes, ma... Swn i ddweud yn iawn ar ôl clean, de? Duw, ticus ar y bastard. So bach mewn y tickets, dwi'n meddwl. Complimentary efo lightweight wings. Daft. Met, pan oedd i agor y shutter na a gweld absolute llanast ar y hip na, ie. Y peth gyntaf trwy meddwl o fi pan eisiau weld y golf na oedd be ffuck ydi hwnna. Ydych chi'n neud o? O pob just fatha, what the fuck. Oedd o'n mess ar y thing, met. Ti'n darna dal yn syrthio off y thing. Ie, dwi'n edrych yn bod yn lle wrong. Bod o'n barod i scrap. Just moss on wheels oedd o. Ti wedi gweld roof lining? Roof lining. Gwyn di Mark 4 roof lining usually, neu at least cream. Ma' hwnna'n green. Sbiwch boys, y calon. Oli Slim. Mae di tampio. A nath ni agor drws yna, oedd squeak mwy adeiledig. Massive extra. Mae'n adar, nhw'n beth fod byw yn yna. Mae'n un o pethau o'n i'n poeni amdano di'r car ma'n mynd i gychwyn. Nath actually cychwyn tro gyntaf. Oh, yes, lad. Yes! On the button. On the button. Sweet. Ar ôl tanio'r injan efo, mae hon yn reit sweet, actually, cos mae injans yna reit bomb-proof. Dwi'n di penderfynu, trio gael 3 tîm. 3 tîm o ddau yn cael gweithio ar y car am ddwrnod bob un efo budget bach iawn. Yes, mate!
Yr idea o'n i'n fel, sa Slim a Will, gweld nhw efo'r amps, welda, greindar, so shit fel la. Efo nhw'n the mechanical fabrication side, gweld bod ni efo'r products I gyd yma ar vinyl a bethau, na ni'n aesthetic mods iddo fo. A gyd I a Sian smasho ti mewn a sortio'r cyn mold a'r shit mingin I gyd ti mewn I think. Thanks 13 for pimping my ride. So mae hwn really mynd I testio skills pob, dwi'n meddwl. A especially y ffaith bod ni efo diwrnod I bob tîm nid o. So, race against time hefyd. Da ni di sorsio front end o Volkswagen Bora. Iawn, mae hein braidd yn sgabi, ond fi draig gyddiad hein efo vinyl. So, with a bit of tweaking, fydd yn edrych totally wahanol o front. Improvise. Be sy'n gael hyn ydy Joey mod. So, ti jyst yn peintio ti mewn, basically, a mae'n neud o edrych fatha fod yn tinted wedi. So far, da ni wedi tynnu front end y golf off. As you can see, mae'r pêl o gachu I gyd ar llawr. Dwi wedi newid front panel y golf o'n I front panel Bora. O, rhaid I rywun roi car fi gilydd, dys. Wedi wedi ffidio'r bumper ar, a fydd y front end pretty much done wedyn, jyst eisiau eistedd bonnet ar. Mae Lewis yn polisio headlights y Bora, cos maen nhw'n fucking villain. Oh, job done. Sick, bro. So, o'n i'n tempted, I neud rhywbeth fel la. Nath ni just penderfynu neud fath i'w camo rap, a ni'n meddwl, yes, yna'n cool. Nes I ddechrau rhoi bit camo arno fo, obviously dwi'n sbio online ar car sydd wedi completely modify ar air-ride efo camo, ni'n fatha, mae'n edrych yn nuts, dwi'n dechrau rhoi camo ar y car yna. Met oedd thing yn edrych yn y rhem. Scrapio'r camo, mae'n edrych yn shit. Oedden ni'n gorau sy'n efo off, oedd yn embarrassing. So, oedd ddod o dan y bapur, ni'n mynd, yeah, definitely dwi'n mynd cool. Rhoi ar y car, ddim yn cool. Tynnu fi gyd off. Nath i'n penderfynu jyst gadael o'n blaen, so edrych yn loads gwell. Dwi wedi prynu wheels gyn un o ffrindiau fi, so dwi eisiau rhoi wheels hen y car ar y car arall, ers yn y wheels eraill yn rhoi o'r hwn. And in all the wheels. Da ni jyst I dreifio heipio on, di gweld hwn di abandon i'r ochr lôn, da ni jyst I testio'r alwynion, just am lwcio wheels, so da ni wedi ddwyn y wheels yma off y car yma. Dyna sydd da ni'n neud pethau chi'n angen fi, mas tough shit. Ti'n neud y ffrant I gyd? Da. Ia, ti eisiau ystod y jack? Dwi wedi cael disaster efo hyn o'r blaen, fucking Owens wrth off. Ganol stryd Bethesda, reit, da chi'n I pub. As you can see, we have a floating Mark IV now. Da ni'n diseidio ddim lwr efo ar y hop, cos da ni efo'r un mindset I fod, bod Slim a Will yn mynd I slamio fo. Os dwi'n gweld hwn yn ychal, fyddai'n wacko. Dwi eisiau gweld thing chi'n llusgo ar llawer fatha slug pan dod yma. A watch chan. O'n I reit surprised, actually, oedd y car oedd wedi cael clean iawn I ddechrau fi. So hynny'n cool, o'ch di dechrau gweld potensial y car mwy. Dyna mae'n good. Can't complain too much, da. Wedyn oedd newid pen blaen y car a mynd Bora, di neud lot o wahaniaeth i'r car. Unwedig ar gyfer wneud y conversion ono, ti'n gorau newid y wings. Y wings oedd yn neud y car edrych yn sal, rhywsyd tan bod nhw wedi rhydu all the way fyny. So ddoth hynny ar pen blaen y car at ei gilydd yn gret. Oedd yr hogiau wedi gosod o winion ar y car ac oedden nhw'n ffitio rili da blaw bod y teiars fatha balloons. So nath ni fynd o'i gwmpas newid heini, digwydd bod y gini rei. So ar ôl I newid y teiars, felly, oce, mae hon yn mynd edrych yn cool, da.
Mae'n edrych yn ridiculous o'r car standard height, da. Unwaith fydd yr arch oedd fan hyn, fydd yn... O, bod y reit. Neud job yn iawn, ani. Dwi'n mynd i gael bol i cyn y mam, da. Neu sôn. Neu hyn, mae'n sgwch, da. Moes yn awd i. Bypass. Ar fod yn sadwn. Mae'n iawn ti'n gallu bod y waith. Ti'n bod yn barod sydd. Ie, Ted, ti'n iawn. O, the web. Dyn o ar y llawr. Os dwi'n cael lawr y car, dwi'n hapus. Os bod gadael fa yma, lot i ystod o fewn, dwi'n bod trwy'n hapus. Mae'n iawn. Oedd gwneud y car yn dipyn o hwyl i fod yn ost. Dwi'n meddwl gyda ni bach mwy o waith na neb arall, de, rhywsyd. Oedd e'n gwneud rhaid dad, Slim yn gwneud bethau mewn o di arfer wneud. Gwyn i'n gwneud bethau dwi arfer wneud oedd yn. Athyn ni drwy ddefo rhaid gyflym ddi gwir. Misg. Ffocin hell. Gyn i ben y ffocin lemon. Sa gwisgo cyrtans da trons mynd i o. Oh, shit in hell. Be fel ysdi o'n? O, dim yn hôl sydd yn iawn. Na, ci, hwnna. O, ffoc. Ie. Gret. A'n iawn. Na. O'n i beth. Na ni beth. Oedd y budget reit dyn, ond, twa, na ffyrdd rown bod dim partiau law a, twa, fatha side skirts, de, peidio prynu rei 250 quid. Usual, de, gwteri o Hughes Grey. Hein di boes. Da ni'n trio ffeindio peipia sydd digon da i wneud side skirts. Cos chi'n adeiladu ar budget, ti'n graddasu. Dwi wedi sbio ar hein o blaen, de, dwi wedi oed dim intro hwnna, ma' hwnna bach yn flamboyant, yndi? Efo hwnna. Na fo, edrych yn gret. Diawl o beth bod y shed heb landar ond bod gennym ni un. Fynd ar car. O, mae hon yn dod yn hawdd. O, bastard. Dwi isio cachu. O, dwi isio cachu. Mae cachu yn fy hun. Sa gai cachu, mae'n fydda i'n wyn. Rhai codiad i'r injan, ne. He, o rai go fynd tra'r elin. Doedd adra digon blin, wedi prynu mochyn a hwnnw heb dwll un. O, ai. Wel, clar. Dwi gael bollocings wedi dysgu ein i bychan. Just i'r wicod efo. Waith gelf di ffwrdd. Rwydd. Ie, smart. Fi gorau checio clutch i neud siwr, cos gyda fi short leg syndrome. Lle ma ffocin reverse, dyn nhw'n? So fi a Sian oedd ar y tîm interior, so diwrnod dwytha. Dwi jyst yn cofio meddwl fatha, hwn definitely di mynd over budget. Dwi'n cofio sbio ar y car y bore yna den, fel, ti'n beth, swn i'n prynu hwn. Cos oedd y car jyst yn, oedd o'n gleaming, de. Oedd yna lot o gwaith i gael ei wneud iddo fo. Oedd o'n edrych yn completely gwahanol car. Front end bora ar efo, so balff di o anda.
Mae'n edrych yn smart. Mae yna lot o gwahaniaeth ers iddyn ni weld o di Gwenar. Na, dwi'n licio fa. So, first things first, sortio'r ogla ma. Ideal. Ac mae hwnna'n sorted mynd adra ŵan. Na chdi? Job done. Mae yna dwrw ar ni, dwi'n meddwl, does? O, Iesu mawr. Just chop your exhaust. Just chop it exhaust. Dim peth na di side skirts ma. Yeah, slim special guttering pipe. Warrior. Mon slims a gallu cael get away fyny rhywbeth fel. A slim, a definition o boy when there's a will, there's a way. Ac in his case, mi oedd gynnu fo Will. Hei, Dan. Oedd na lot o gwaith llnau i wneud ti awn efo, cos oedd thing just llawn mold. Oedd o'n... Dwi'n surprised o'n byd i dechrau tyfu yn efo i fod yn onast. Mae o desperate isio clear afiach. Mae byd natur i fod yn byw yn hwnna. Lle mae gloves sweets am y dwylo fi mingin? Gloves fan'na i chdi michan. Do not try this at home. Dwi'n meddwl am di helpu yna. O, te, dy ffocin wanker. If at first you don't succeed, torra pethau. So, da ni newid tynnu seti i gyd allan wan. A dwi wedi reid hoover tu fewn iddi hi gyd. Mi'n edrych lot gwell na be oedd i cynt. Gynna ni lot mwy i wneud. Dwi eisiau siampwyo y carpedi, door cards, cos mae hyn yn real moldy. Reid seti newydd i fewn, so wedyn gynnu weld. Ei, mae'n plot twist pan mae cadar yn eistedd ar chdi, ynddi? Iesu mawr. I think it'll look good. Dyn ni isio ideally newid y steering wheel na. Gear stick? Ffeindio knob gyntaf bydd. Neith o'n pisar fi na. Cwn yn pisar pan mae'n excited. Mae o'n pisar os bob dim. Lle ti'n mynd? Na. You can do it, Bruce. Go on. Yes! Basically, o'n i anna'n knob. So nes i ffonio'r knob mwyaf dwi'n nabod. As always, Kai always delivers. Knob is in a box na. Knob. Just knob. Da ni'n cael y steering wheel fe? Nice one, diolch yn fawr iawn, Kai. Pwy ffwc o hwnna? O, that's be. So fe, mae hwnna de yn perfect am y look da ni isio. Ideal. Byddai drifftio'n well ar cwch fi ar Sea of Thieves o be mae bobl yn gallu neud mewn shutdown meet. Fact. Basically, Sea of Thieves ydi GTA, but with ships. Mae'n quite cool, a dwi'n neud handbrake turns y well na'r unrhyw berson arall. Mewn cwch, llong massive, met. It's basically troi yr olwyn, anchor i fyny. Pff, iddi. Mae Nathan yn, with great difficulty, yn trio gael y steering wheel off. Dwi'n edrych fod mynd i ddod o'na anytime soon. I'r ffocin ochr ma'n mynd! Dwi'n Nathan mes i ffeindio'r twll. Dim YouTube mechanics ydyn ni, da ni'n gwybod beth yn ei. Mae'n byffro. Shout out i Eric Garage. 66 subs mae boi anna. Hiccup fi oedd y steering wheel. Nes i cymryd y steering wheel off. It wasn't going right. A dyn dyma hynna'n cychwyn ffitio i fewn i gilydd. Oedd o'n cychwyn mynd yn smooth, a wedyn nath un o'r bolts ma ddisgyn i fewn trwy'r steering wheel. Wedi reid hwnna yn fan'na? Chdi un peth o'n i rili ddim eisiau ddigwydd. A dwi'n cofio gwario fatha hanner awr i trio ffeindio ffordd o sut uffar mynd i gael hwn o'na. Thankfully, oedden ni yn unit Craig. Mae Craig efo magnetic stick mawr fel la. So wrth ni manage o gael allan. Dyn fel o'n i'n fatha, o iawn, ideal. Ys i fel efo'r steering wheel, dyma'r thing yn neidio off. Dwi'n cofio gorau ista na, amser 10 eiliad yn meddwl, dwi ar y camera wan, fedra i ddim wneud mam yn siomedig, efo faint dwi'n mynd i fynd yn nuts efo'r carpa. Dwi'n meddwl fod nhw'n surprise, especially fo tu fewn, cos mae'n edrych like completely gwahanol car i sydd ôl y bore yma. Hopefully fydden nhw'n hapus efo'r finished product. Fingers crossed, fa. Sit.
cael gathering I ddangos I pob beth ydyn ni'n gwneud i'r golf. Cos mae pobl wedi clywed amdano fo, so neb wedi gweld o, cos ni'n kind of cuddio do, wedi cadw fo dan wraps, so full unveiling heno. Basically da ni wedi bildio car dros 3 diwrnod ar if ar y budget tight. Da ni'n barod mo? Yeah, it's a polished turd. Result start. Pob I fod yn licio fo, anyway. Can't complain much. Pob yn judgeio beth dwi wedi gwneud, obviously. Mae actually really smart. Consider nes I weld o pan oedd y cyrraedd ac oedd yn awful. Mae'n jyst I troi mewn I wbeth amazing. Mae'n edrych yn class. Wedys di am y steering wheel, wan? Dwi eisiau prynu un. O, Gary. So? Remarkable change. Just, yeah, blown away. Pob braidd yn impressed bod ni wedi gallu gwneud cyn gymaint o dan I wedi efo y stwff sydd gynda ni. Seis gyda ni dod e. Fynd efo'r wheels efo ddim. Fel boi. Dwi mor proud ac fod yr unig hogan hefyd. Tyd, mae hynna'n... Do'n i'n teimlo reit falch rhywsyd. Dwi'n profi bod ti'n angen poca tyfn I gallu adeiladu car. So hwnna'n pasio fi'n stryd, so dwi'n meddwl, o, mae hwnna'n edrych yn cool. Mae'r car genuinely yn cool, dwi'n modd o fo. As long as da chi fo mynadd, it can be done. Dwi'n teimlo reit falch o efo. O'n eisiau enjoy yn edo. Oedd o'n iffer y challenge. So mae Lewis wedi troed lawr a rwan mae car yn smocio. Oedd yma clutch di mynd, mae rhywbeth arall di mynd. Dyna da chi'n gael pan da chi'n actio fel un mewn car park, so take notes. Dio ddim wertho, iawn? Adolyg llawen. Dwi ddim newydd dda.